Siklaud tamu pu. Litanya ning Pasyon para kang Apung Mapamakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Dios Ibpa banua. Pakaluluan mu kami. Dios Anak miyaklung king yatu. Pakaluluan mu kami. Dios Espiritu Santo. Pakaluluan mu kami. Santa Trinidad a metung a Dios. Pakaluluan mu kami. Jesus king alang anggang kabiasnan. Pakaluluan mu kami. Jesus a misali king alagang 30 pirasung pilak. Pakaluluan mu kami. Jesus makasakab king gabun king pamanalangin. Pakaluluan mu kami. Jesus pepasiknangan na ka ning metung a anghel. Pakaluluan mu kami. Jesus king pamagingalu mu mibabad kang pawas at daya. Pakaluluan mu kami. Jesus pigtaksilan nang Judas kapamilatan na ning metung a uma. Pakaluluan mu kami. Jesus ginapus ding sundalos. Pakaluluan mu kami. Jesus pisawili ring keyang alagad. Pakaluluan mu kami. Jesus a dela da kang Ana at Caifas. Pakaluluan mu kami. Jesus tingpaling na lupa ning metung a sundalos. Pakaluluan mu kami. Jesus penganyaya ring mangararam a saksi. Pakaluluan mu kami. Jesus miyatulan kamatayan agyang ala yang kasalanan. Pakaluluan mu kami. Jesus pigluran da ka, tikpan da mata. Pakaluluan mu kami. Jesus lingad nang mekatatlung Pedro. Pakaluluan mu kami. Jesus a mibie kang Pilato. Pakaluluan mu kami. Jesus pikasaman at piglibak nang Herodes. Pakaluluan mu kami. Jesus a makaimalan maputi. Pakaluluan mu kami. Jesus piglibera ka kang Barabas. Pakaluluan mu kami. Jesus a mengagapa king makatakut a barug. Pakaluluan mu kami. Jesus mengagasgas pauli ning kasalanan tamu. Pakaluluan mu kami. Jesus kilala ra anting metung a leprosuan. Pakaluluan mu kami. Jesus pepaimalanan dang metung a batang purpura. Pakaluluan mu kami. Jesus mikoronang suksuk. Pakaluluan mu kami. Jesus pemarug da buntuk king metung a timbu. Pakaluluan mu kami. Jesus sinaud dang ipaku king krus ding Judios. Pakaluluan mu kami. Jesus a mibie king kaburian ding kasalang. Pakaluluan mu kami. Jesus a migkarga king beyatan ning krus. Pakaluluan mu kami. Jesus a midala king pipatayan antimong mamung kordero. Pakaluluan mu kami. Jesus libasan da kang alang lunas. Pakaluluan mu kami. Jesus a mipaku king krus. Pakaluluan mu kami. Jesus piglibak da ring mangarawak a dapat. Pakaluluan mu kami. Jesus a mengakung paraiso ketang sinising tulisan. Pakaluluan mu kami. Jesus a menibala kang indu na kang sanguan antimong anak na. Pakaluluan mu kami. Jesus a minapse king mipaimburisan ya king Ibpa. Pakaluluan mu kami. Jesus king kawan na dininan deng aslam leukan at du. Pakaluluan mu kami. Jesus a pepatutu king sablang mesulat, metupad na. Pakaluluan mu kami. Jesus a pepaubaya king kayang Espiritu king gamat ning Ibpa. Pakaluluan mu kami. Jesus a mapamintu angga king kamatayan king krus. Pakaluluan mu kami. Jesus a meulu king metung a tandus. Pakaluluan mu kami. Jesus a memarayan king pamikasala tamu. Pakaluluan mu kami. Jesus a mikuldas king krus. Pakaluluan mu kami. Jesus a sinubling mebie ibat king kamatayan. Pakaluluan mu kami. Jesus talapamilatan mi king Ibpa. Pakaluluan mu kami. Jesus a mibudbud king Banal a Espiritu karing apostoles. Pakaluluan mu kami. Jesus peparangal kang indu na matas karing mabie ampong mengamate. Pakaluluan mu kami. Jesus makalukluk wanan ning Ibpa. Pakaluluan mu kami. Jesus a migtagumpe king kasalanan at kamatayan. Pakaluluan mu kami. Pakalulu ka. Ikabus mu ke, Ginu. Pakalulu ka. Pakiramdaman mu ke, Ginu. King sablang marok. Ilisya mu ke, O Jesus. King sablang pamikasala. Ilisya mu ke, O Jesus. King kamua, sama at marok a kapagnasan. Ilisya mu ke, O Jesus. King gera, danup at pesti. Ilisya mu ke, O Jesus. King sablang panganib ning kaladua at katawan. Ilisya mu ke, O Jesus. King alang anggang kamatayan. Ilisya mu ke, O Jesus. Kapamilatan ning kalinis-linisan mung pangakagli. Ikabus mu kami, O Jesus. kapamilatan ning kekang makapagmulalang pangabait. Ikabus mu kami, O Jesus. Kapamilatan ning mapagkumbaba mung pangasirkumsisyon. Ikabus mu kami, O Jesus. Kapamilatan ning kekang pangabinyag at pamag-ayunu. Ikabus mu kami, O Jesus. Kapamilatan ning kekang pamirapat-dapat at pamagbante. Ikabus mu kami, O Jesus. Kapamilatan ning pangabarug at pangaputungang koronang suksuk. Ikabus mu kami, O Jesus. Kapamilatan ning kalukan mu, lua at kalubasan. Ikabus mu kami, O Jesus. Kapamilatan ning kakamal-kamalan mung kamatayan king krus. Ikabus mu kami, O Jesus. Kapamilatan ning pangasubli mung mebie at pamaitas banua. Ikabus mu kami, O Jesus. Kapamilatan ning pamitubud mu ning Banal a Espiritu. Ikabus mu kami, O Jesus. Kapamilatan ning upaya mu antimong Mesias a talapangabus. Ikabus mu kami, O Jesus. King aldo ning pamanukum. Ipanigapu mi, pakiramdaman mu kami. Ikaming makasalanan. Ipanigapu mi, pakiramdaman mu kami. Bang keta parangisan. Ipanigapu mi, pakiramdaman mu kami. Bang keta patawaran mu kami. Ipanigapu mi, pakiramdaman mu kami. Bang keta ipagkalub mu kekaming mataktak a pamanisi. Ipanigapu mi, pakiramdaman mu kami. Bang keta itugtug mu sa karing pusu mi ing grasya ning Banal a Espiritu. Ipanigapu mi, pakiramdaman mu kami. Bang keta ingatan mu la at palabungan ding kapulungan king banal mung lagyu. Ipanigapu mi, pakiramdaman mu kami. Bang keta pagkaluban mu keng tune kapayapan. Ipanigapu mi, pakiramdaman mu kami. Bang keta manatili ke sa king grasya at banal a kasuyuan keka. Ipanigapu mi, pakiramdaman mu kami. Bang keta iligtas mu kami king marok a pamaisip, king tuksu ning demonyo at alang anggang parusa. Ipanigapu mi, pakiramdaman mu kami. Bang keta makapakyanib ke sa karing banal. Ipanigapu mi, pakiramdaman mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan mi. Ikabus mu ke, Ginu. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan mi. Ikabus mu ke, Ginu. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan mi. Ikabus mu ke, Ginu. Sasamban da ka, O Kristo, at layung pupurian. Pauli ning Santa Cruz, inatbus me ing yatu. Manalangin tangan pu. Mayupaya at alang anggang Dios, tinubud me ing kabubugtungan mung Anak, bang iligtas ne ing yatu, at bilian mung mayaplak ing kamua. Kapamilatan na ning kayang daya, ipagkalam me, king balu mi sanang pakamalan, ing alaga ning kekang kaligtasan, at king uli na, ipalwalu mu kami, keti king yatu, king sablang dewakan ning kapanaunan ngeni, bang keta karing banua, malyari keng mitutula, king bunga ning alang angga. Iti aduan mi, king lagyu nang Jesucristong Anak mu, a mabibie magari kayabe mu, mangga man king alang angga. Amen. O kaluguran kung Jesus, kanakung Dios a Ginu, malunus na ka sana pu, keni na pin kaladua ku. Nanu pin ing kabalugan ning tula keti karinan, nung tauling oras ning bie ku, magdusa ku king impyernu. Panalangin a pamupus. O Jesus, ume mu ne pung ibie ing bendisyun mu kekaming anggang mitipun keni king pisamban. Pagamu mu pu keka king panabang mu sa king balang metung kekami ing grasyang tutu ming kailangan. Sabian tamu pu ing kayaduanan tamu. Panandaman da naman sana detang kaladua da retang maliligalig a e mipunta keti. Mananu na sana ing bendisyun mu milaganap kekami ngan. Deta sanang kalulung makasalanan, miyaktangan la ngan king sala mu, balang miyagyag magbalik lub keka. Paburen mi ing kadayatmalatan, dinan mung lunas, at pamatulan ding kaluguran ming makarayu kekami, a makipag-obra at magsumikap, alang tutul para king kinabukasan ding karelang pamilya. Panalangin mi la pu at bendisyunan yu ngan pu ding anggang makipagsapalaran king aliwang bansa. Asadsad na sa pu ing obra da at balu dang tanggapan ing nanumang planu para kaya. O Jesus, a kekeng Dios at mengabus, makalangan makabulul ngeni ing tatangalan mi. Ngeni pu mamun na kami at lakwan da na ka. Dapot bakal ming muli ing alaala na ning lugud mung sinugat mi. Dalawan da kang pasibayu at lakwan mi la ring kalulung pusu mi keka. Balang tibuk da, ipasyag da sa king kaluguran da ka, migit king mismung bie, at magnasa kaming mikapanaun pang antimong iti. Bendisyunan mu kami bayu kami mako, O Jesus. Bendisyunan mu la naman ding pibale-bale mi, ing kekeng kararaptanan. Bendisyunan mu ding malging bie mi, ding kakaluguran mi, at pati na ring kasalang mi. Amen. Ibpa ming atsu banua, misamban ya pu ing lagyu mu, datang ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Banal a Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. Apung mapamakalulu. Pakaluluan mu kami. Apung mapamakalulu. Pakaluluan mu kami. Apung mapamakalulu. Pakaluluan mu kami. Talakad ta. Ginu, gawan mu keng dalan ning kekang kapayapan. Ginu, gawan mu keng dalan ning kekang kapayapan. Nung nukarin ing pamikasama, itanam ke ing lugud mu. Nung nukarin ing pamipanasakit, ing kekang kapatawaran. Nung nukarin ing kapikakunuan, kasalpantayanan keka. Ginu, gawan mu keng dalan ning kekang kapayapan. Ginu, gawan mu keng dalan ning kekang kapayapan. Nung nukarin ing sablang kabiguan, itanam ke ing kapanayan. Nung nukarin ing karalumduman, itanam ke ing kekang sala. Nung nukarin ing kalungkutan, itanam ke ing kekang tula. Ginu, gawan mu keng dalan ning kekang kapayapan. Ginu, gawan mu keng dalan ning kekang kapayapan. Isundu tayu pu ing kekatamu pung pamanalangin. Aduan ing pamamilatan nang Santo Domingo de Guzman, ing fundador da ring talapanaral. Siklaud tamu pu. Ginu, busnan mu wari puri ring labi ku. Ban aigkas ning siwala ku ing makayubung puri mu. O Dios ku, sumaup ka pu kanaku. Ginu, mirapal ka, pakasaupan mu ku. Panalangin king aldo-aldo. Itamu ngan pu. Santo Domingo, masigasig kang talapanaral ning Ebanghelyo karing heretiko ning kekang panaun. Linubig mu la king upaya ning gelingan mung magsalita at pamipatutu ning kekang bie. Deting taung mikawani king sarili la king kasalpantayanan, megiam la keka metung a taung milalarawan king kabanalan nang Jesus, maluka at mapakumbaba, makasadyang ipayabut ing lugud nang Kristo king balang metung. Kayabe ring taung sisira king puri ning Santa Iglesia, makatipun ke ngeni arapan mu, aduan ing kekang pamamilatan, metung kang paboritung anak ning Ibpa, at pigkaluban na karing kalam nang kabiasnan at kayapan a usuk. Ding papa at aliwang pamuntuk, mekiramdam la keka. Tigilan me ing Santa Iglesia at dininan direksyun, masikanan ing kekang pamamilatan, at kekaba na niting atlung aldong panalangin a makapatungkul king kekang dangalan. Lalatag mi la arapan mu ring kekeng kaydunan, king katahimikan sambitlan tala ding grasyang buri tang akantan kaniting Triduo. Amen. Panalangin king katlung aldo. O Santo Domingo, ing kamatayan mu tutung mabagal meganap. Ding talatuki mu ikit da kang mamamate, at agyamang penandaman mu ing maragul a pamailasa at sakit, pepanatilian mung makatingid king Ginu ring mata mu, at mete ka kambe ning metung a timan karing kekang labi. Uling balu mu king ing banua makapanaya ya keka. Bina mung asisiguru ing miras ka king ligaya. O pakamalan ming santo, dinan mu keng siglang makiapus king bie mu, ban potang datang na ing kamatayan, tanggapan mi iting kalupa mu. Ituru mu kaming manatili king matampang distansya karing tula na niting yatu, at mibie-bie bukud mu king aninu ning banua. Kasian mu keng tanggapan nanumang kapansanan o sakit king beluan a balu ming pelegrinu kami mu keti king yatu, at ing tune ming karinan, iya ing maging kayagum nang Kristo karing banua. Ituru mu kami, o maulagang santo, santong talaturu, ing parati lang makalawe ring mata mi king ligaya ning banua, ya nasa. Ibpa mi atsu banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. Pamupus a panalangin. Itamu ngan pu. O maligayang Santo Domingo, patron da ring misangkanan karing makasalanan a pigawa, simpanan ding e pabilang a mala, mayupayang karinan a nung nu ya mayakit ing piulyan ning kaladwa't katawan. Batbat ding eres, alagad nang talapanaral ning Dios, tula at santungan ding kekang debotos, pialimbawanan king pamagpenitensya, salamin a lusuk king kalinisan, api ning kapalsintan king Dios. Itangad mu ring mata mu kening kaklis manyawad king kekang kasaupan. Ban ing Ginu dinan neng sikanan lumaban king kasalanan, tetagan ban neng asupil ing demonyung mapamiraya. Kasian ne kabang mabie ya keti king yatu, kanita king katataulian, malyari yang makikasi keka king tulang pakasautan banua. Amen. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Magsadya tana pu para king sakripisyu ning banal a misa. Mayap at magrasyang abak pu kekayu ngan. Kaniti pung kekatang kapagmasusyan, pakiabe tala karing kekatang panalangin ding makatuking intensyones. Sponsors, Santo Domingo Village Homeowners Association. Pasalamat na ding makatuki. James Daniel Bautista, Almiranza and Sarmiento family, Mr. and Mrs. Angelo Bonus, Apostolado ning Panalangin. Birthday Thanksgiving nang Father Dino Albert Pineda, Federico Giao, Chanela Mercado at Rona Gomez. Special intention nang Chito and Winda Reyes. Safe travel nang Rosie Manalang. Wedding anniversary, Merlin and Mirna Enriquez. Speedy recovery nang Mirna Flores, Gemma Cruz, Rosemary Manalang, Alma Bognot, Angelo Bonus at Bel Trinidad. Antimurin ding sablang kaladua king purgatoryo at ding kaladua da di Domingo Senior, Vicente, Salvador, Arlene, Lena, Estelita, Paquito, Feliciano, Father Lorenzo, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Carmelia, Consuelo, at Carlito. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a yabak pu. Good morning. Mayap a yabak pu, Among. Atyu tana pu ngeni king katlung aldo ning pamagsadya tamu para king piesta nang Santo Domingo. At kadwa namang aldo ning preparasyun mu naman king piesta nang Apung Mapamakalulu, ne. Sapin-sapin la pu ring kekatang celebration, ne. Ne, sana makanyan ing selebrasyun yang sapin-sapin, aliwa ing problema ampong kasakitan, ne. Ne. Pero ini mu naman pu ing sangkan ning kekatang pamitipun, e mu bang magsaya king mangasanting a mangapalyari, nune alang patugut ta pa rin lalapit king Dios, para nyari pa ing dakal pang pamangailangan tamu, lalu na kaniting pandemya. Nya ba tang maging karapat-dapat ganap kaniting kapagmasusyan, sisian ta la pa't aminan ding kekatang kasalanan, anyaran ta pa mu ing lunus na at kapatawaran ning Dios. Ikang magligtas karing taung pinili mu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang mamablas king balang metung agpang king dapat na, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang babie lunus Ikang babie tula karing taung kaluguran mu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, sinugat me ing pusu nang Jesus a kekang Anak, dapot pagdalan na keng kapatawaran at grasya. Saupan mu kaming patutu king kapasalamatan mi king kayang lugud at pamaglarin mi karing kekaming kasalanan. Iti ngan aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning Propeta Nahum. Lawan yu, daratang ya ing tubud babo ring bunduk, magdala yang mayap a balita. Daratang ne ban ibalita na ing tagumpe. Memalen ning Juda, pagmasusyan yu la ring kekong piesta, at tuparan yu ing pangakung penata yu king Dios. E na la lumusub pasibayu king bansa yu ring marawak, lubus na lang mesintang. Uling malapit na niyang ibalik ning Ginu ing dangalan ning Israel, itang dangalan na bayu re penakawanan ding kasalang. Makalunus ya ing malaram at makamate syudad, mitmu ya king pibandian ban panakawanan at samsaman. Ing ingenan ning latiku kekong pakiramdaman, ing kurug ding paralung, ing luksu ring kabayu, ing inge ring karwahi. Lulusub la ring lalaking pakasake kabayu, kikislap la ring espada at tandus da. Matas la pangatambak ding bangke, e la mabilang-bilang ding taung mete, ding tau mangatakid la karela. Katmuan da kang dinat, ilako da ngalan, at mangatakutan la ring keka lalawe. Ding sablang manakit keka, mangapaurung la. Sabian da, "Mibagsak ne ing Nineve. Ninu ing manye lunus keya? Ninu ing mamatula keya?" Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Aku ing mamatul kamatayan at babie-bie. Aku ing mamatul kamatayan at babie-bie. Datang ing panaun a mibagsak la, ing aldo ning kawakasan malapit na. Iligtas na la ning Ginu ring taung pinili na, karetang keya susuyu malunus ya. Aku ing mamatul kamatayan at babie-bie. Akit yu ne ngeni king aku, yapin i aku, at ala nang Dios subali kanaku. Makamate ku at babie-bie, manyugat ku at pakayap karing sugat. Aku ing mamatul kamatayan at babie-bie. Ing kakung makintab a espada, kaku yang itais, at ing ustisya kakung ipairal. Parusan ku la ring kakung kasalang, at detang kaku mua, kaku lang ablasanan. Aku ing mamatul kamatayan at babie-bie. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ayasahan la ring sabla mung kautusan, O Ginu, manatili la kapilan man. Ing Ginu mantabi ya kekayu. At keka antimu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Sinabi nang Jesus karing kayang alagad, "Ninumang bisang tuki kanaku, sukat nang isakwil ing kayang sarili, pusanan ne ing kayang krus, at tuki ya king kagulutan ku. Uling ing ninumang bisang sagip king bie na, mawala ya keya. Dapot ing ninumang midaun king bie na alang-alang kanaku, ya ing magkamit bie. Nanu pin ing apala ning tau agyang abandi ne ing mabilug a yatu, dapot king anti kanyan a paralan, mawala ne man ing bie na? Kabud mete ing tau, ala yang arapat nanuman para abawi ne ing bie na. Ing Anak ning Tau, datang ya kambe ning kayupayan nang Ibpa na, at antabianan de ring kayang anghel. King panyatang na, ablasanan ne ing balang metung agpang king kayang depat. Sasabian ku kekayu, ding aliwa kekayu keti, E ra takman ing kamatayan, anggang e re akit datang keti antimong ari, ing Anak ning Tau. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king homilya. Magandang morning. Good morning po, Among. Naragdagan po yung ating mga accessories sa katawan, no? Hindi lang face mask, face shield na rin, no? Pwede ring, ano lang, salamin, tsaka yung face mask. Ayos na po yan, no? Pero ang lahat naman po ay lilipas at kukupas. At darating din ang araw, mawawala na rin yung face mask. Wala na rin ang face shield. Pero ngayon, yan ang mga naka-in. Yan ang mga uso. Kaya yan ang mga bagong business ngayon. Na yan ang pinagkakakitaan ng ibang tao. Sa bawat yugto ng buhay, may uusbong at lilitaw. Pero ito'y mawawala rin. At may bagong na naman na uso, no? Ganyan naman po sa buhay, di ba? Alam nyo na nung mga 1992, nakapunta na po ako ng Egypt. Nakapunta na, nakapasok na dun sa mga pyramids. Di ba, napanood pa natin yung Ten Commandments, yung panahon ni Moises, makapangyarihan ng Egypt, no, yung Pharaoh. At yun ang pinakamakapangyarihan noon sa panahon ni Moises. Pero nung pumunta po ako ng Egypt, napakahirap ng Egypt, maganda pa yung Pilipinas. No, nung 1992 na yon, yung makapangyarihan at parang progresibong Egypt na ipinapakita dun sa panahon ni Moises, ngayon parang wala, no? Pagkatapos po ng Egypt, may humaliling powerful din, no, sa Old Testament, yung Assyria, yung narinig natin ngayon. Ang pinaka-city nila is Nineveh, no? Di ba? Narinig po natin yung Nineveh kay Jonah. Nung tinawag ng Diyos si Jonah para mangaral dun sa hari, sa mga tao ng Nineveh, sa Assyria, para magsisi kasi masyadong lumalala ang kanilang kalokohan at kasamaan. At nagsisi naman sila. Pinangunahan ng hari. Pero 100 years later, bumagsak po ang Nineveh. Itong binasa natin ngayon, ang prophecy of Nahum. Siguro, darating din ang araw, kung naawa ang Diyos ngayon, bukas, ipapataw na rin niya ang katarungan. At yun nga, pinataw ang katarungan sa Assyria, sa Nineveh. Nawala ang Assyria. Hindi na yan ang makapangyarihan. Pinalitan siya ng Babylonia. Yung Babylonia, ang sumakop naman ngayon sa Israel, sa Juda, nabura ang Assyria. Na-exile yung mga Israelita. Pero nung dumating po yung Panginoon, wala na yung Babylonia. Ang Roma ang makapangyarihan, di ba? Roma na ang sumasakop sa sibilisasyon. Pero ngayon, saan ang Rome? Wala na yung Rome na yon. Wala na si Pilato at saka yung sina Herodes. Wala na. Tingnan niyo yung Rome ngayon, iba na. Ang nandyan ngayon, the seat of Catholicism, ang ating Papa. 2,000 years na, ang Katoliko nandyan pa. Na, mabubuwag kaya ang Catholicism? Na, mabubuwag kaya ang simbahan? Na, pero anyway po, yan po ang mundo natin. Come and go ang mga makapangyarihan. May lilitaw, may mawawala. Kaya ito pong ating ebanghelyo, itong isang magandang palaisipan ang binigay sa atin ng Panginoon. Anong mapapala natin kung mapapasa atin man ang mundo? Maglalaho naman tayong parang bula. Mawawala naman tayo. Anong saysay ng buhay? At magpahanggang ngayon po, meron pa rin mga tao, pilit gustong sakupin ang mundo, gustong pagarian ang mundo, gusto mapasa kanila ang mundo. Hindi kaya ganyan ang pinapangarap ng China, no? Gusto'y kamkamin ang mundo, little by little, no? At itong tayong mga Pilipino, tayong parang unti-unti ay gustong sakupin, no? Ay, ala nang mapapala ng tao na ganyan, no? Kung ang nasa isip, eh, sakupin ang ibang bansa, hindi nakokontento sa kanilang bayan, no? Gusto nilang ipakita ang kanilang kapangyarihan, ipadama ang lakas ng kanilang kamao, no? Anong mapapala ngayong makikita natin, come and go lang, mawawala, may lilitaw na iba? Kaya sa atin, anong kabuluhan ng buhay kung yan lang ang ating gustong maabot, gustong makamit, gustong kamtan? Kaya ito pong ating ebanghelyo para sa ating Kristiyano, ang makabuluhang buhay lang ay ang pagsunod kay Kristo at paglingkuran ang Panginoon. Yun lang ang di mawawala. Yun lang ang mananatili. Kasi sabi nga ng Banal na Kasulatan, ang mga mabubuti ang mananatili. The just will live forever. No? At para sa atin pong mga Kristiyano sa panahong ito, yan ang isang paalala sa atin. No? Sa kabila ng pandemya, ang pinakamahalaga pa rin ay tayo'y nakakapit, nakadugtong sa Panginoon. Mawala man tayo sa mundo, maniniwala tayong mananatili tayong buhay sa piling niya. Kung minsan, ano po tayo eh, anong ano lahat yung mga pinagkakabalahan. No? Alam niyo po, minsan, napatingin ako dun sa mga trophy ko. Mga trophy na nagsimula ko lang makuha ngayong pari ako. Kasi nauso ang badminton, meron din basketball, no, mga trophy sa basketball, sa aming mga pari. Tapos mga sa tennis, no, pinauso na the late Father Suarez, eh, naengganyo po akong mag-tennis. Dumami yung mga trophy ko. Nang tinitingnan ko po, anong saysay ng mga trophy, mamamatay din ako. No? Ala nang namatay po si Father Suarez, sabi ko, "Anong halaga nitong mga ganyan? Mamamatay din ako. Hindi ko naman dadalhin sa langit para ipakita sa Panginoon. Yan ang mga nakuha ko habang ako'y naglalaro." Di po ba kung minsan parang, anong ginawa natin? Siguro yun eh, mga libangan lang. Okay na mga libangan. Pero kung doon natin lahat inilalagay ang buhay natin, kung doon natin lahat itinutuon ang ating pansin, yung iba po kasi kayamanan, karangyahan, kasikatan, nagpapakamatay sila diyan. O, anumang mga bagay na lilipas at kukupas din, anong mapapala natin? No? No? Kung yun lang ang direksyon ng buhay. No? Kaya ito pong ating ebanghelyo, ito ulit pinapaalala sa atin ng Panginoon. Para sa ating Kristiyano, ang makabuluhang pamumuhay, ang makahulugang buhay, ay ang ating pagsunod sa Panginoon, paglilingkod sa Kanya. At pag ganun po, ibig sabihin, ito'y ganap na paglilingkod sa kapwa. Hindi yan nakahiwalay. Hinuhulog natin ang ating buhay sa mga mahalagang bagay ng pagmamahal, pagmamalasakit, pagtulong, pagdamay sa kapwa. Mawawala man tayo, hindi naging walang saysay ang buhay dahil meron tayong pinaghulugan ng buhay natin. Ang Panginoon na pwedeng makita sa isa't isa. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa Panginoon ang ating mga kahilingan. Tayong lahat na pinapangalanan ng Panginoon na mabuhay na may kahulugan at kabuluhan. At ito'y ang pagsunod sa Kanya, paglilingkod sa Kanya. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginu, abating misa ing kekeng bie alang-alang keka. Ginu, abating misa ing kekeng bie alang-alang keka. Para karing sablang Kristiano, isakwil da sa ing karelang sarili, pusanan de ing karelang krus, kambe ning kapanayan at lugud, at tuki la kang Kristo, ban makirake king keyang ligaya, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, abating misa ing kekeng bie alang-alang keka. Para karing bisang sagip king bie ra, uling tatakut la king krus at karing sakripisyu, atalastas da sa king abating da ing bie ra, king kabilugan a alang angga, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, abating misa ing kekeng bie alang-alang keka. Para karing ala nang aliwang arapat, nune namu ing gawa pang dakal a kwalta, atalastas da sa ing karelang kamangmangan, uling agyamang kapamilatan ning sabla rang pibandian, e ra asali ing bie, potang datang na ing kamatayan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, abating misa ing kekeng bie alang-alang keka. Para kekata ngan, ing kekatang kapanayan para king alang anggang tula, kambe nang Kristo, alalayan na kata sana king kekatang obra, at karing kasakitan ning aldo-aldo tang pamibie-bie, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, abating misa ing kekeng bie alang-alang keka. Ngeni pu aduan taya ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming atsu banua, potang datang ne ing Anak mu, ing ganap mung ligaya, mabilang ke sana karing ablasanan na. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ikanta taya pu ing dalit para king pamagsadya karing ain. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban iting kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala, at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, balikdan me ing pusu nang Kristong Anak mu, a mitmung lugud para kekami. Pauli ning lugud na, tanggapan me sa iting Eukaristia, at patawaran mu la ring kekaming kasalanan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Mitas makapaku king krus, tune pin e mu naning lugud nang Kristo a midaun king bie na para kekami. Ibat king tagiliran nang metandus, minagus ing danum at daya, ing sibul ning bie sakramental kilub ning Santa Iglesia. King makabuklat nang pusu ning Talapagligtas, ausan mu ring sablang tau, ban saklu king danum ning tula a manibatan king sibul ning kaligtasan. Uli na nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, alang tuknang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios mayupaya. Mitmu ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli na nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasat at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo, ngana: Kunan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Kunan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo sinubli yang I Kristo datang ya, datang ya, datang yang pasibayu. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuamu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud. Kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, la nang Domingo Senior, Domingo Junior, Elena, Arlene, at Adela. At ding aliwa pang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose keng esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tang mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru ning Ginu kekatamu. At ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabi ya sana kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Yampang tayang waga ning kapayapan king metung at metung. Kapayapan kekayu ngan, kapayapan pu. Kordero Ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Karen pung kayabe ming sisimba king live streaming, siklaud tamu pu ban pangadyan ing dapat a espiritual ning pamakinabang. Itamu ngan pu. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit, e ra ka ya tanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mu wari atyu ka karin. At pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata. Itamu ngan pu. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi ngan tabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na. Kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayaun a bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king kakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mu kami. San Sebastian at San Roque, ipanalangin yu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Santa Rita de Cascia, ipanalangin mu kami. San Agustin, ipanalangin mu kami. Santa Monica, ipanalangin mu kami. Santo Domingo de Guzman, ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, katmuan na ke sanang lugud niting sakramento. Ilapit na ke sana kang Kristong Anak mu, at saupan na keng kilala kaya karing kapara ming tau. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka mu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Meyari ning kekatang kapagmasusyan, ume tana ngeni luguran taya ing Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Sa kanyang ebanghelyo, o Dakal pung salamat, mayap a oras kekayu ngan, magandang araw po. Maraming salamat. Physical distancing ta pu, ne? At all times. Mimingat kayu pu.